Saksa sakantikon ia gitalgipa video-na da·alni tarik 29, ja 6, 2026 tarikona. Dingtangmancha da·alo Shillong teer number-rangko hisape ML til 72 na·simangna hisape ra·baha, namnikgenchim ong·ode kal·na gita man·gen. Saobarang gitalgipa nigenchim ong·ode, angni channel-ko namnikgenchim ong·ode, angnoa niangpachina sakantikon mol·molatenga. Uandake da·alona ra·bagipa house aro ending-ko an·ching nirangna gita man·gen. Da·alona ra·bagipa house line-o 7, ia number mangtangko ra·baha, namnikgenchim ong·ode kal·na gita man·gen. Saobarang house line-o kal·na sikgenchim ong·ode 7, 2, 6. Ia number mangtangko house line-o kal·na gita man·gen. Aro iarangko house line-o kal·na sikjagenchim ong·oba, gutioba 72, 26, 27, 62 dake biko direct gutio tarie kal·na gita man·gen. Iako gutio tarie kal·na sikjagenchim ong·oba, jekon angni gutio on·atenga, tarie on·atengachim ukoba kal·na gita man·gen. 28, 24, 0. Anga ia number mingchigniko tarie ra·baha, namnikgenchim ong·ode kal·na gita man·gen. Ba iarangoni na·songni hisap baksa mile nikgenchim ong·ode, mingsa ba minggni ba ia angni jekon gutio on·atengachim, ianonikoba tarie kal·na gita man·gen. 7-ko ra·na sikgenchim ong·oba kal·na gita man·gen. Ba 7-ko ra·na sikjagenchim ong·oba base kal·na gita man·gen. Namnikgenchim ong·ode mikkangchi niksona man·na gita angni channel subscribe ka·e donangchina aro video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·e donangchina aro share ka·e donangchina. Angni channel gitalgipa ong·ani gimin angni channel-ko dakchakpachina sakantikon mol·mole, ia video-ko nisogipa sakantikon mitela.